Selatan Naisip. Selamat malam, Sanak Icip, ya. Jadi kini carito-carito salah makan ko, sanak, ya, untuak di media sosial, ya. Den ingek-ingek je ko, sanak, diagiahnyo kana-kana tibonyo ko den sadang makan pizza, ya. Salero den paruik den nak makan dah. Baik, sanak, ya. Den cicito media sosial ko harus lacok den kicen, berbijak-bijaklah, berpandai-pandailah. Kini kadang urang, sanak, den caliak di sosial media, apo di Facebook, ya. Lacok den kicen tu. Kalau indak ado foto di dalam tu, jan ditandai jo den, kicek den. Ah, tu ndak baa, kalau foto bialah nak. Nan salah ko. Mangecek nah. Kadang nyo bacakak jo si A, si A jo si B ko kan bacakak. Nah, nyo bacakak tibo sindir manyindir. Nan di-tag nyo amuah 100 urang. Ah, tu kicek pihak nan si B ko beko nan ditando di-tag tu nyo sato manyato. Sabananyo ndak sato manyato tu doh, perlu lo didangarkan di pihak di si B. Kadang urang tu tagiah-tagiah man-tag meh tibonyo, bukan bakubu-kubu tibo ya. Lagi cek bana. Jadi untuak bisuak ko, ko ado ko ya, dunsanak nan ka bacakak, nan ka manyindia. Lansuang tag namo paja nan disindia tu. Ha. Jan dimasuak-masuakkan urang. Kadang urang ndak tahu mamanga. Ha, pokok dikeceknyo mandukuang ka urang ko kalian bacakak. Dikecek bana kalian tarang pangka tu jak. Bacakak, bacakak sasurang. Manyindia, manyindia sasurang. Kok talok, kalau indak gadang sarawa, di-tag namo paja ko lansuang. Ijan urang amuah 20 urang, 50 urang ba-tag. Samantaro urang ndak ado masalah jo kawan awak nan ka bacakak, ko jo urang nan bacakak, ah. Kecek paja ko, ko ah. Ado ko urang, ko aden, ko sia nan ka di-tag nyo sasato tu. Ndak, ndak paralu lah. Tapi untuak hal-hal positif, man-tag beko. Ndak baa tu. Iko indak, acok den kiceng ka pangka turiak tu. Bacakak, bacakak salah surang, cek den, ha. Ah, nak manyindia urang, manyindia salah surang. Ijan di-tag urang nan lain, kadang urang ndak mamasalah jo urang tu, beko kicek paja ko, beko, ah. Sato manyato lo urang nan ba-tag tu. Jadi, sanak, untuak nan katibo, ubah tu. Kalau talok, manyindia urang ko, nan kicek bana ka pangka turiak tu, yo. Tag paja ko lansuang. Jan urang di-tag. Kadang raso bedo rasonyo. Urang nan di-tag tu ka, inyo ndak tahu permasalahan awak. Ko ndak sabuik nan namo paja awak. Nan urang di-tag ko cek. Kadang ndak taduntuang. Di bawah mangompor-ngomporkan pulo. Ndak tahu untuak sia, ndak cek pribadi ulah kepo. Jadi takompor lo beko pihak lawan beko kuah. Sasuatu kecek awak lai tarang pangka turiak tu bala. Duit ko jan dipasulik. Kecek bana. Ko labiah den tigo potong pizza ko. Nan tarang pangka turiak tu. Cakak-cakak sasurang, manyindia-nyindia surang. Jan di-tag-tag urang. Kok sia langsung man-tag urang, ado. Buliah banyak jo urang manonton. Kok foto ge bialah, kok ndak ado ge foto urang tu bialah di-tag ge. Nan bedonyo sadang bacakak ko ah. Tarang pangka turiak tu lah. Ubah tu. Den kok talok ko urang manyindia di status di Facebook tu ya. Tag namo paja lansuang ko yo santiang tu. Tu gentleman tu. Bagati sanak. Hah. Cak den sungkan pizza ko sanak. Ah, mak. Mak, lagi makan pizza sanak. Mak. Urang apo ka turiak tu? Sibuk man-tag-tag urang cakak, inyo surang ni urang man-tag-tag urang, yo, sabalahnyo india, sabuik je urang balau.